Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Oirire buya omwancho moriegwete ase Nikia Ndizi TV, ninde nokwegena ng'a mbuya ogenderete ande onsi ase ototengerete korwa chitariki nemerongo ebere na isato, omotienyi o gatato, omwaka bwe chilifu ibere na emerongo ebere na enye, na nigo chiaragira chiaragire chinsa isano na ibere chia bono mobaso, chingaki ngokomanyia amang'ana amaya ase enchera y'obweng'e buna abeire kagwateka. Erieta riane Dorcas Kemuma, na nigo tokobwatana ne Lydia Mose, Oyokeneki ng'a ngokomanyia are ase enchera y'emanyererio, nere Felista Kabedi, kweneki ng'a amariogi ne chibicha goikera ase enchera y'oboikeranu. Nabo ogotobwatia goetera ase enchera y'emetandao ase ensemo ya Facebook otonyore buna Ndizi TV News Digital, ase ensemo ya YouTube tonyore buna Ndizi TV News, naboigo ase omotandao we website tonyore na www.ndizitv.net. Amaya nigo tokonyachaka korwa ase ekaunti ya Kisii ase bono ababwatani babeire bakoborigwa kobwaterana erio gokora omokia Ase okwenena ekeng'ango kinia bare igoro ebirengo bie chisemi ime y'orogongo rwa Gusii. Ase kagokwana ase omoyega bwe rituko rie chisemi ase esukuru ya Bunyaora eyio egotoka ime y'ebunge ya Bonchari ime y'ecounty ya Kisii, omoderekita o Bomas of Kenya Purity Kirera nigo bono abaganirie aborokigwa Kobeka omokia ase chisemi. Ase boigo agatebia buna eserekari ya Kenya Kwanza Nigendererete kobeka emeroberi y'amagenderero ase ense yaito ya Kenya. Ase bono aakirete ekoko igoro y'eng'ana y'obwagachi bwe chinyomba chi'amagori a ense. Igo bono ntete kobatebia abanto baminto iga iga korwa bonyaoro, tiga tobwaterane twensi pi, buna abaibori, buna abana bare esukuru, na abalimu, erinde tokonye abana baito b'esukuru. And today as the community is looking forward to empower you, I want to tell you girls and boys that you need to empower yourself first with the, the platform that you've been given, empower yourself academically. And then there are those people who have made us to be here, bago empower, they empower you professionally and other ways. Igo moroche abanto abaikaransete iga iga bonsi pi, you, their aim is to ensure that mwaetire amatemo. Naende abanto ba bonyaoro ntagete kobairaneria ng'a mbuya mono ase ogochaka einitiative iga. Yaani mwatoire emotisha gete na intwe korwa seito iga aria tochake ase ase chisukuru chitari gokora na baria bagokora buya we start this and continue the same to ensure omwana bwa omonchari osomire ochire they've they've gone out there to make us proud. Obogima bwakong'ire. Nimanyete mbokong'ete. Egovernment ya Kenya kwanza igo ya promisetie ebinto bitato, bottom up, kazi ni kazi, na pesa mfukoni. Bottom up ntogendererete, kazi ni kazi negendererete. Egento giatigaire egesinini ni pesa mfukoni. Bono tiga toe omorai oito ribaga Akore amatuko iga gocha motwe pesa itakwa mfukoni. Ere buya gose ere bobe? Tong'ang'ane abanto baminto, tochenge bonchari yaito abarai bare ebirogo in whatever situations tore gaki tokonye abarai. Let's ensure abanto baito ba bonchari banyorire service. Eamate eyemo korwa ase ekenyoro kia Gesoni kegotoka ime y'ensemo ya Mosocho ime y'ecounty ya Kitutu Chache South ime y'ecounty ya ebunge ya Kitutu Chache South ecounty ya Kisii nigo bono basabire obokonyi korwa ase abasamari abaya. Omogaka Dominic Okari oyio ore noborema nigo bono aganirie onde bwensi obwate okogania okuya abakonye. Ase keri nigo babeire bagoetera amakong'o amange ase obogima. Ase keri. Abamenyeri tibari kwenyara, naboigo nigo bare noborema ase eamate eywe. Ase bono aganirie onde bwensi oramokonye anene ase ogokinia ebirengo biaye bi'oboremi ase abeire kagokora oboremi bwe chinchoke. Nigo boigo aganirie eserekari y'ecounty ya Kisii goetera ase omogavana Simba Arati komokonya erio kwegendereria ase obogima bwaye naboigo koeneki ng'a nkorenda are efamiri yaye. Dominic Okari, Ninche omomura omonene bw'efamiri eye, tore abamura babere boka, abana bande barasirire, bono baratotiga tore babere boka iga, inche na omogaka tata nere otari korora, omong'ina nere agachete agasira, korwa agasirete amatuko ararire. Nikwane ase abasani bankonye, mono mono ensemo ya okonyora endagera ya botambe. Bono buna bono iga okogania kwane nare konyora omosani ankonye chiproject nimbwate oko nimbwate obomanyi bwa okoenderia chiproject chia ogotuga chinchoke, obogima nabo bogocha bwaba obokong'u ake mono mono chinsa buna nkoboka maambia, nabo ngokumia ng'a rero ase ngochakera ng'aki rituko rigocha koba. Lakini Nyasaye nomobui, nonya na omogaka na omogaka omoibori nabo nere agocha oboka iga kawaida, buna monto onde bwensi bwesibie. Obogima nabo bogocha bwaba obokong'u ake mono mono chinsa buna nkoboka maambia, nabo ngokumia ng'a rero ase ngochakera, ng'aki rituko rigocha koba, lakini Nyasaye nomobui, nonya na omogaka na omogaka omoibori nabo nere agocha oboka iga kawaida. Buna monto onde bwensi bw'esibi, ore nabo akonya goaka esabu yaye ng'a rero, nabo nare konyora ande ndatare ake iga nyore mosani, ansomie. Omobunge bw'ensemo ya West Mugirango oyogotoka ime y'ecounty ya Nyamira, Steve Mogaka nigo rituko ria rero abwatokire chibasari gochia ase aborokigwa b'ekerasi b'esekondari gose b'echisukuru chie chisekondari amo na chiria chia obobundi ne chicollege amo ne chiyunivasiti. Ase bono atebie buna nigo eserekari yabeire gekobwatoka chibesa chimilioni echio bono chire emerongo ene na isato gochia ase chinsemo ao ase chiogosira chisukuru ime ye ense ya Kenya. Ase bono ecounty ya Nyamira ase bono abeire gose achakire kobwatoka chibesa echio chie chibasari gochia ase chisukuru ase ebunge yaye ase omwaka bw'echiribu ibere gose omwaka bw'echibesa bw'echiribu ibere emerongo ebere na isato amo na emerongo ebere na inye nigo bono barache kobwatoka chibesa gochia ase chiyunivasiti amo ne chicollege echio chire chishiringi chimilioni emerongo ebere na eyemo na ase chisukuru chie chisekondari echio bono chirachikonyora chibesa chimilioni emerongo ebere na ibere. Even at night, you just. Our students here. This money has delayed until today. I just want to thank my principals for bearing with this delay, to urge parents that they should also then do their part and top up whatever fees balances there are in the schools, knowing as we do that any time a child is sent away from school, it costs the marks ultimately when they sit their exams. It has been distributed as fairly as is humanly possible. In case there is any deserving case that may not have been included in the final list that checks have been issued, I just want to urge the affected persons to lodge their claims with the NGCDF Bursary Committee. I want to urge that in prioritizing the disbursements that National Treasury needs to give priority to schools should be key. Pesa hazija, pesa za serikali kuu hazijafika, lakini tunatarajia kwamba zitafika. Jambo ambalo tungependa kuhimiza serikali ni kwamba hizo pesa zitolewe wakati shule zinafunguliwa ili tuweze kufanya mipangilio ya shule ya tamu nzima. Zikija wakati shule inaenda kufungwa, tunapata tumekuwa na changamoto nyingi ambazo zinatuzuia kufanya yale ambayo yangeweza kufanywa kwa mashule, na tunakuwa na changamoto nyingi. Walimu wanakuwa na msongo wa mawazo na pia Omowaziri bwa emeremo ya Public Service Moses Kuria nigo arierire eira buna nigo abasae barachi koenderera gosirwa anene okonyora chigasi ase arachi koegwa gose barachi koegwa chigasi ase chinsemo ao ase ense yaito ya Kenya amo na isiko y'ense yaito ya ya Kenya kagokwana chingaki atarete ime y'ecounty ya Nyamira Nigo bono atetene gose ase chinsemo chia borabu, abwo igoro nigo aikeranete ase omorobiro bw'ogosiira chisukuru chi'obobundi, echio barache kobwaterana erio kweneki ng'a nekiombe kia NYS, erio kweneki ng'a ngosiira bare abasae anene ase amaigerio igoro ye chigasi chi'emetandao. Ase bono abete gakoigora chinsemo chia emetandao echio bakoroka ng'a digital hub, Ase ensemo eyio ya borabu ase bono arireire buna eserekari nigo ebegete emeroberio y'okoeneki ng'a abasae ngosirwa bare korigerigwa chigasi anene ase chinse chi'isiko. Tuanze kuwainua from bottom tukienda juu, si ndio tuliwaahidi? Mimi sioni bottom imepita hii, hii Mwongoli ndio bottom kabisa, na kwa hivyo niko hapa kuthibitisha ya kwamba vile tuliwaahidi kwamba maisha na uchumi na hali yetu ya Wakenya tutaanza kuinua kutoka chini. Hiyo haikuwa story, ni ukweli, na nimekuja hapa kama mtu ambaye ametumwa na rais kuthibitisha ya kwamba haja sahau. Mimi niseme tumebarikiwa kwa njia tofauti. Kuna wale wamebarikiwa masomo ya university, na hiyo ni bahati. Ile college kusema mara kwa mara, mimi na yeye tunazunguka dunia mzima au vijana wakihitimu kupitia kwa hiyo mafunzo ya NYS, hamko tayari kwenda nje? Mko tayari kwenda majuu? Mnahitaji kazi majuu? Nikipata zingine ya Kisumu, mimi nimeongea na rais tuipanue. Nikipata kazi huko Amerika, Ujerumani, Waarabuni, hata hakuna kupitia Nairobi, unaenda straight moja kwa moja chini ya huu mradi. Ongea na waziri wa Interior, Waziri Kindiki, hizi vocational training center chini ya NYS hakuna mtu atahitimu yenu hapa. Hapo ni mzuri, sababu siku hizi bila passport ni kama kuwa uchi, ni kama kuwa bila nguo, sababu kazi wewe mmeweka taa yenu mafuta, sababu harusi inaweza kuwa anytime, si ndio? Sasa hiyo mafuta ni passport, kazi inaweza kupatikana anytime, mjipate hamuna kutoka magavana waheshimiwa kama Usero, MCAs kama Alfayo hapa, sote hakuna tuliwa Togosika omote omwancho omorigereria omosubati omotang'ani ime y'ense Rachel Ruto nigo atebire na nigo eserekari egendererete kobeka emeroberio yokoeneki ng'a nkobekera amache kera ensemo ase enseto ya Kenya. Kagokwana chingaki arenge ime y'ecounty ya Kajiado ase rituko riogochengera amache abwo igoro, Rachel nigo atebire buna nigo abasubati gose abang'ina nabwo bakonyora ogoakwa okonene chingaki amache akobora. Ase bono natebire naye nigo eserekari ebwate emeroberi y'okoeneki ng'a ingokunyere ebesima. Naboigo ase bono aboririe abanto bonsi koeneki ng'a nkogacha bare amache chingaki chi'embura, erio ache kobakonya ase amatuko ekiangazi. Wacha niseme watu wa Kajiado kwamba serikali inashughulika kwa ajili ya mambo ya maji, na siku moja mtapata sehemu yenu ya Rehoboth, kusema kwamba mtapata mahali ya kupumzika, kusema kwamba tumepata maji, kama vile women rep wetu ametuelezea na ametuambia kwamba mambo ya maji, watu ambao wanapata shida sana kwa ajili ya mambo ya maji ni kina mama. Kwa ajili mama, unahitaji maji kupika chakula ili familia yako ipate chakula, unahitaji maji watoto wako wakunywe, mzee pia akunywe, na hakuna mama ambaye atakaa tu kama hana maji. Na mimi ninasema kwamba kupitia viongozi wenu na viongozi wote tutashughulika kuhakikisha kwamba mambo ya maji itaweza kupatikana. Na mimi nataka nishukuru viongozi ambayo wamekuwa hapa tangu zamani, maana hii mambo ya maji sio mambo ambayo imeanza tu juzi. Ni shida ambayo tumekuwa nayo miaka nenda miaka rudi, na mi nasema kwamba sisi, maana Mungu ametupatia nafasi ya kukua katika uongozi wakati huu, tutahakikisha kwamba tunafanya mambo yote kushughulikia mambo ya maji. Hata tukiona shule kama hii, na mi nashukuru maana ninaona water tanks ziko hapa, naona kwamba wakati tuko na mvua tunaweza kufanya rain harvest ili watoto wetu waweze kupata maji na pia tuweze hata kukuwa na hizo kitchen gardens na ile ambayo ofisi yangu inaita mama fruit garden ili tuweze kukuwa na fruits. Chingaki echio boigo nigo recho aboririe chikanisa ago anene abarandia kobwaterana amo ne serikali erio kwaneki ng'a ngoike ngosira bare serikali goikerania emeroberio ya amagenderero eywo ebegete ase keri nigo chikanisa chibwate ribaga rinene ase enseto ya Kenya. Ase boigo aboririe abakenya kweneki ng'a nkoebwaterani bare ne emeroberio yogosimeka emete ime yense ase keri nigo eserikali ebwate emeroberio yogoikerania ekerengo gose eganga yabo yogosimeka emete chibilioni 15 ase enseto ya Kenya. Ase bono atebire nigo ere ribaga ria kera omonto gose kera omokenya kweneki ng'a ingosimeka are omote ase enka yaye ose andonsi asa aranyore ribaga riogosimeka emete. Kila Jumapili mna hiyo uwezo wa kuweza kuongea na watu ambaye Mungu amewapatia. Na mimi nasema kwamba nimekuwa nikitembea nikisema kwamba kanisa na serikali iweze kushikana pamoja. Kwa mfano, tuko na hii shughuli ya kupanda miti bilioni 15 billion trees ambaye rais wetu alizindua na mambo hiyo ya environment. Mimi ningependa kuuliza kanisa ili iweze kupartner pamoja na serikali, watu katika kanisa waweze kupata hizo seedlings, na najua kwamba viongozi hawa wanaweza kupanga kupitia Kenya Forest Services kuona kwamba mnaweza kupata hizo seedlings ama hizo miche ili wakati wa mvua tuweze kupanda. Leo nimekuja hapa nimepanda mti kama ishara kusema kwamba hii mambo ya environment na kupanda miti ikuwe shughuli ya kila mmoja wetu. Na mimi nataka kanisa iweze kutangulia kuweza kufanya hiyo kazi kwa ajili ya hiyo nafasi ambayo Mungu amewapatia kuweza kukua na hao watu ambao wanakuja kanisani kila Jumapili. Na tunajua kwamba tukiendelea kupanda miti kama vile tumepanda kwa hii shule, Mungu atatusaidia ili mvua iweze kukua karibu na nchi yetu ya Kenya. Kwa hivyo walimu, wacha hiyo ikuwe pia shughuli pamoja na wanafunzi wenu, maana tumekuwa na ile ambayo tunaita the Green Army, na the Green Army ni kila mtu, kila mmoja wetu katika nchi yetu ya Kenya, maana imesemekana kwamba kila mtu akipanda miti 300 kwa hizi miaka 10 ambayo Mheshimiwa Rais ametupatia, tutakuwa tumefika hiyo lengo ambaye ni ya 15 billion trees. Ofisi yangu imeshughulika na hiyo mambo pia ya environment, na najua kwamba kupitia viongozi Omwancho omorigeria iga nongoikera omwerio bwa mang'ana amaya ase enchera y'obweng'e korende chikoraga chinsa 10 ning'irane nkomanye boigo ase enchera y'obweng'e bunagenderete gwateka twara oborigereria obuya ime ya Ndizi TV nabwo obwansu bw'omogusi ereta riane Dorcas Kemomana nigo twabaterana Lydia Mose oyo koyamanya ase enchera y'ebimanyerero nere Felista Kabedi oene king'ama riogie ne chibicha agoikeire ase enchera ere endonge kegima tobasusuka tobasa kogenda are omoroberia orumba nostalgia ngogocherore ase geka getari egeke twara oborigereria obuya.